والجهاد والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Mohon maaf atas kelewatan. Kita sambung ke ayat yang keberapa itu? 39. 16. Hah? 16. Baru habis 15. Bukan 39. Oh, itu tempat lain. Surat Al-Hijr 16. Nah. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Surat Al-Hijr 16. وَلَقَدْ جَعَلْنَا فِي السَّمَاءِ بُرُوجًا وَزَيَّنَّاهَا لِلنَّاظِرِينَ وَحَفِظْنَاهَا مِنْ كُلِّ شَيْطَانٍ رَجِيمٍ إِلَّا مَنِ اسْتَرَقَ السَّمْعَ فَأَتْبَعَهُ شِهَابٌ مُبِينٌ وَالْأَرْضَ مَدَدْنَاهَا وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ وَأَنبَتْنَا فِيهَا مِنْ كُلِّ شَيْءٍ مَوْزُونٍ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ وَمَنْ لَسْتُمْ لَهُ بِرَازِقِينَ وَإِنْ مِنْ شَيْءٍ إِلَّا عِنْدَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَعْلُومٍ وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَ فَأَنْزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَسْقَيْنَاكُمُوهُ وَمَا أَنْتُمْ لَهُ بِخَازِنِينَ وَإِنَّا لَنَحْنُ نُحْيِي وَنُمِيتُ وَنَحْنُ الْوَارِثُونَ. Dan sesungguhnya kami telah menciptakan gugusan bintang-bintang di langit, dan kami telah menghiasi langit itu bagi orang yang memandangnya, dan kami menjaganya daripada tiap-tiap syaitan yang terkutuk, kecuali syaitan yang mencuri-curi berita yang dapat didengar daripada malaikat, lalu dia dikejar oleh semburan api yang terang. Dan kami telah menghamparkan bumi dan menjadikan padanya gunung-gunung, dan kami tumbuhkan padanya segala sesuatu menurut ukuran. Dan kami telah menjadikan untukmu di bumi keperluan-keperluan hidup, dan kami ciptakan pula makhluk-makhluk yang kamu sekali-kali bukan pemberi rezeki kepadanya. Dan tidak ada sesuatu pun melainkan di sisi kamilah khazanahnya, dan kami tidak menurunkannya melainkan dengan kadar yang tertentu. Dan kami telah meniupkan angin untuk mengkahwinkan tumbuh-tumbuhan, dan kami turunkan hujan dari langit, lalu kami beri minum kamu dengan air itu, dan sekali-kali bukanlah kamu yang menyimpannya. Dan sesungguhnya kamilah yang benar-benar menghidupkan dan mematikan, dan kami pula lah yang mewarisi segala-galanya. Bercerita tentang salah satu ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala yang besar dalam bentuk saiznya, dan juga besar hikmahnya, serta sangat diperlukan dan dinikmati juga oleh manusia. Penciptaan kepada langit dan juga penciptaan kepada bintang. Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan langit dengan tiang yang tidak dapat dilihat oleh manusia walaupun ianya mempunyai tiang. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quranul Karim tentang ciptaan langit, bahwasanya Allah menciptakan langit bighairi amadin tarawunaha, dengan adanya tiang yang kamu tidak nampak. Menunjukkan setiap perkara yang ada di bumbung ini, atau perkara yang bersifat membumbung, itu adalah memerlukan kepada tiang. Seperti mana di dunia ini
adanya bumbung di atas, memerlukan adanya sesuatu yang menegakkan kepada bumbung itu. Langit pun juga demikian. Pada masa yang sama Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan di bawah langit ini planet-planet atau bintang-bintang, yang setiap bintang itu mempunyai manfaat kepada manusia. Manfaat yang pertama kepada manusia adalah bintang itu merupakan penunjuk jalan kepada mereka yang berjalan di waktu malam menuju ke destinasi tertentu, yang ketika itu tiada apa-apa cahaya yang menerangi perjalanan mereka di lautan yang terbentang luas ataupun di padang pasir yang tiada mempunyai signboard kemana mereka akan menuju meneruskan perjalanan tersebut. Kita kalau mendengarkan tentang beberapa perkara yang terjadi kepada mereka yang bermusafir dan melalui padang pasir di zaman sekarang pun, yang kalau mereka tidak menggunakan kompas ataupun menggunakan Waze lah kalau dan sekarang, akan terpusing di kawasan padang pasir itu, tak tahu dia pergi jalan entah berapa jam, ternyata kembali kepada tempat dia bermula untuk bermusafir. Disebabkan terlalu luasnya itu padang pasir, tanpa adanya arrow yang menunjukkan perjalanan kemana orang akan berjalan, maka akan tersesat. Dan kalau tersesat di padang pasir adalah ancamannya adalah kematian. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan bintang bagi mereka yang berjalan di waktu malam melalui darat ataupun laut, dijadikanlah bintang umpama rambu ataupun signboard ataupun arrow untuk memandu kepada mereka yang berjalan di waktu malam tersebut, menjadikan bintang itu panduan kemana hala tuju mereka. Demikian Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan di dalam Al-Quranul Karim bahwasanya bintang itu dijadikan untuk orang yang di bumi sebagai petunjuk jalan, sebagai petunjuk jalan. Oleh sebab itu juga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam memberikan perumpamaan kepada sahabat Nabi sebagai bintang-bintang. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahlu baiti, sahabat-sahabat aku adalah kan nujum, umpama bintang-bintang. Sahabat di sini termasuk ahli keluarga Rasulullah, termasuk juga sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karena sahabat Rasulullah adalah orang yang hidup di zaman Rasulullah, tak kira laki-laki dan perempuan, beriman kepada Rasulullah di masa hidupnya Rasulullah, dan berjumpa dengan Rasulullah di masa hidupnya Rasulullah, dan meninggal dalam keadaan iman. 4 perkara ini memenuhi syarat sahabat. Apa yang pertama? Yang pertama adalah hidup di zaman Rasulullah, beriman kepada Rasulullah, melihat kepada Rasulullah walaupun hanya sekali dalam keadaan jaga di zaman itu, di zaman hidupnya Rasulullah, dan beriman kepada Rasulullah setelah meninggal dalam keadaan iman. 4 ini orang digelari as-sahabah. Baik itu sahabat Nabi SAW yang tak ada kaitan kerabat ataupun ahli keluarga Rasulullah, mereka juga sahabat pada masa yang sama adalah ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang beriman kepada Rasulullah di zaman Rasulullah, melihat kepada Rasulullah, dan juga meninggal dalam keadaan iman. An-Najasyi tidak termasuk sahabat Nabi, walaupun beriman kepada Rasulullah di zaman Rasulullah, meninggal dalam keadaan iman, tapi tak berjumpa dengan Rasulullah. Uwais al-Qarani beriman di zaman Rasulullah, meninggal dalam keadaan iman, tapi tidak melihat kepada Rasulullah. Maka syarafur ru'ya, kemuliaan dapat melihat kepada Rasulullah, itu adalah merupakan syarat kepada kesahihan seseorang yang mendapatkan gelaran sahabat kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka Nabi bersabda, ashabi kan nujum, sahabat-sahabat aku umpama bintang-bintang, bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum,
dengan sesiapa sahaja kamu ikut, kamu akan mendapatkan hidayah. Dengan yang mana satu kamu ikut, kamu akan mendapatkan hidayah. Bi'ayyihim, dengan salah satu yang mana daripada bintang-bintang itu, kan sahabat-sahabat Nabi, iqtada itu kamu ikut, ihtada itu kamu akan mendapatkan hidayah. Diikat oleh Nabi, ikut dan juga hidayah. Artinya kalau ikut akan mendapatkan hidayah kemana dia ingin menuju dalam kebaikan itu. Diberikan perumpamaannya dengan bintang. Seperti mana orang yang mengikut panduan bintang yang dinampak, maka dia akan sampai kepada destinasi. Sama juga yang mengikut kepada sahabat Nabi akan sampai juga kepada hidayah yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Idzan saya nak sampai kepada satu poin bahwasanya hikmah daripada bintang ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya adalah untuk menjadi penunjuk jalan ataupun sebagai hidayah kepada mereka yang bermusafir di atas muka bumi ini. Dan yang kedua, hikmah daripada bintang ini dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala adalah untuk hiasan. Manusia dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala ala hubbil jamal, suka kepada keindahan, dan itu adalah naluri yang sudah diletakkan oleh Allah kepada manusia, fitrah. Bahkan Allah Subhanahu wa taala sendiri Nabi bersabda tentang sifat Allah Subhanahu wa taala, innallaha jamilun yuhibbul jamala. Allah itu indah dan suka kepada keindahan. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala menciptakan dunia ini dengan penuh keindahan, disebabkan penghuninya pun juga suka kepada perkara-perkara yang indah. Walaupun nilai keindahan kepada seseorang itu adalah relatif, mungkin sesuatu ini indah bagi si fulan, tidak indah bagi si fulan. Intinya setiap manusia itu ingin atau suka kepada keindahan, walaupun bentuk keindahannya itu berbeza-beza satu dengan yang lain, tapi semua motifnya suka kepada keindahan. Innallaha jamilun yuhibbu al-jamal. Maka dihiasi langit ini dengan bintang-bintang supaya nampak keindahannya dinampak oleh manusia. Maka dengan demikian keindahan kepelbagai bintang-bintang dengan cahaya yang ada di atas menyebabkan manusia di atas muka bumi ini juga membuat replika dalam kehidupannya di rumahnya dengan lampu-lampu yang pelbagai, karena manusia pun juga suka kepada yang bersifat an-nur atau cahaya. Demikian Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat yang Al-Hijr yang ke-16, walaqad ja'alna fis sama, dan kami Allah jadikan di langit. Di langit itu maksudnya bukan lekat di langit ya, maksudnya di atas. Langit tetap di atas segala-galanya. Fis sama'i burujan, yakni bintang-bintang. Wa zayyannaha, dan kami hiasi langit itu dengan bintang tersebut, lin-nadhirin, bagi mereka yang menyaksikan. Siapa yang menyaksikan? Manusia. Dan juga al-jin juga menyaksikan. Nanti akan ada kaitan bintang-bintang di atas dengan jin pada ayat yang setelahnya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bila mana melihat ke langit dan keindahannya, akan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berkata Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzaban nar. Yani bila mana melihat kepada keindahan langit dengan adanya cahaya, akan berdoa demikian. Supaya apa? Supaya orang tidak terpukau, terpikat dengan keindahan, lupa kepada yang memberi keindahan. Dan manusia umumnya bila mana melihat sesuatu yang menarik perhatian, akan tertarik dengan apa yang dilihat dan akan melihat keajaiban apa yang dilihat,
sementara lupa bahwasanya yang menjadikan itu lebih hebat daripada apa yang dilihat. Tentunya as-sani' yang membuat itu mesti lebih hebat daripada yang dibuat. Yang dibuat tak akan hebat kalau bukan yang membuat itu adalah hebat juga. Orang apa sajalah, rumah ke apa ke, cantik rumah itu, maka kita melihatnya arsiteknya itu memang pandai. Kalau kereta, yang buat kereta itu memang dia pandai. Itu baru salah satu jenis makhluk. Kalau kita melihat kepada ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala dan melihat bagaimana hebatnya ini ciptaan, maka kita akan melihat yang maha hebat adalah yang menciptakan, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi ingin menarik perhatian manusia, umatnya khususnya, bila mana melihat keindahan, untuk tidak lupa kepada yang menciptakan keindahan itu. Karena Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam Al-Quranul Karim tentang keindahan dunia ini. Sekali akan dinampak indah, sekali akan dinampak gersang. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad kamathali ghaithin a'jabal kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati adzabun syadid. Ketahuilah wahai sekalian umat manusia, kehidupan di dunia ini laibun, permainan, walahun, perkara yang melalaikan, wazinatun, perkara yang menghiasi, wa takathurun fil amwal, dan saling membanyakkan dalam harta, wal aulad, dan berbangga-bangga dalam anak-anak, wa tafakhurun bainakum, dan saling membanggakan satu dengan yang lain, dengan jawatannya, dengan keturunannya, dengan hartanya, dengan apa saja. Walau muhim merasa banggalah. Ada berapa perkara tadi? 6. Apa saja? Permainan, perkara yang melalaikan, dayun walam, zinatun, perhiasan, kemudian tafakhurun bainakum, membanggakan satu dengan yang lain, kemudian watakathurun, dan saling bersaing dalam membanyakkan harta dan juga anak-anak. Watakathurun fil amwali wal aulad. Okey, anak. Ini kehidupan dunia. Allah batasi dengan jelas bahwasanya kehidupan dunia ini adalah perkara-perkara yang disebutkan tadi. Apa perumpamaannya? Kamathali ghaithin. Umpama hujan turun. Hujan turun, tanah basah, menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Yang di sini warna kuning, yang di situ warna pink, yang di sini warna purple, yang di sini berbagai macam warna. Kita kalau pergi ke Europe situ, kalau ada musim bunga, bunga apa yang tak ada? Nampak cantik. Sampai Syekh Bishik Yudhkar satu hari masih ada program dekat UK bersama dengan pelajar-pelajar Malaysia. Musim itu musim bunga. Tengok pelbagai macam cantik bunga itu, saya tak tahan tengok saja. Saya minta turun. Daripada tak ingin ambil gambar, jadi ingin ambil gambar. Nampak itu indahnya bunga. Fitrah manusia, suka kepada perkara-perkara yang indah. Itu bunga beberapa waktu yang lalu kering, tak ada apa, tak ada daun pun. Fatarahu musfarran, Allah turunkan hujan, tumbuh-tumbuhan semuanya nampak cantik. Kemudian berlalu beberapa lama, masuk musim yang berikutnya. Musim apa? Musim gugur, habis semua kering lagi. Fatarahu musfarran, nampak kamu kuning sama rata, tinggal hanya ranting pokok itu saja. Thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama, daunnya pun akan gugur. Lepas tu daun tu semakin hari di bawah angin, habis semua. Kehidupan dunia macam tu. Satu hari permainan akan hilang, satu hari perkara lalai akan sirna, satu hari harta akan habis, satu hari sifat bangga membanggakan dah tak akan wujud lagi. Seumpama tadi nampaknya keindahan bunga dan
pokok atau daun yang tumbuh nampak cantik, pada akhirnya tiba musim yang akan datang akan hilang juga. Macam itu juga kehidupan di dunia, tak ada yang kekal dalam keadaan indah. Kalau bukan dunianya yang berubah, kitanya yang tinggalkan kepada dunia, maka demikian perumpamaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap keindahan, supaya tidak terpikat kepada yang indah sahaja, melainkan mesti mengingati kepada yang mengindahkan, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh hadza baginda Rasulullah kalau tengok kepada langit dan nampak keindahan kepada langit, tidak lupa kepada yang menghiasi langit tersebut, sehingga membaca firman Allah Subhanahu wa ta'ala, subhanaka inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin liulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzaban nar. Wahakala baginda Rasulullah juga memberikan perumpamaan kepada bintang yang kita nampak di langit. Bintang saja nampaknya. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-baitul ladzi yuqra fihi al-Qur'an yatara'a li ahli as-sama' kama tatara'a an-nujum li ahli al-ardi. Rumah yang dibaca di dalamnya Al-Quran akan nampak cahaya rumah itu macam mana nampaknya cahaya, akan nampak cahaya rumah itu oleh penghuni langit, macam mana nampaknya cahaya bintang oleh penghuni bumi. Macam mana kita nampak langit itu dengan hiasan bintang-bintang yang pelbagai dan juga banyak, nampak indah dan cantik. Malaikat pun juga daripada atas tengok, oh itu tamantun, itu banyak orang mengaji Quran dalam rumahnya. Nampak cahaya rumah-rumah itu oleh penghuni langit, macam mana nampaknya cahaya bintang oleh penghuni bumi. Malaikat pun juga melihat keindahan pada bumi dengan rumah yang dibaca di dalamnya Al-Quran, macam mana kita nampak indahnya langit dengan cahaya bintang. Tapi bezanya bintang diberikan cahaya mengikut cahaya yang physical, yang kita nampak dengan mata sahaja. Tapi rumah ini tidak dilihat cahayanya oleh malaikat karena lampunya lampu spotlight umpamanya, tidak. Tapi cahaya itu setiap huruf yang ada pada Al-Quranul Karim yang cahayanya jauh lebih indah berbandingkan kepada cahaya fizikal kepada bintang-bintang. Hiasi rumah kita dengan bacaan Al-Quran, langit dihiasi dengan bintang nampak indah, maka hiasilah rumah kita pun juga dengan bacaan Al-Quran. Wa hafidnaha min kulli syaitanir rajim, dan kami memeliharanya daripada syaitan yang direjam, yakni memelihara bintang-bintang itu daripada didiami ataupun dihuni oleh syaitan. Dalam surat Al-Jin, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman tentang bagaimana jin dan syaitan yang menjadikan bintang sebagai tempat untuk markas intelijen jin. Nak curi informasi maklumat penting, itu jin kena pergi naik ke bintang dulu untuk curi informasi daripada malaikat yang mendapatkan instruksi daripada chief malaikat yang mendapatkan arahan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala tentang perkara-perkara tertentu yang akan terjadi di atas muka bumi ini. Maka perbualan malaikat di langit dicuri menggoda lebih kurang ini menggoda bukan zaman kita sekarang. Dulu pun yang start untuk menggoda informasi itu jin. Manusia sekarang pun juga punya perangai lebih kurang macam sama juga dengan jin, suka menggoda rahasia maklumat orang lain juga. Tapi memang daripada zaman dulu ada. Wa inna kunna nab'udu maqa'ida lis-sam'i faman yastami'il ana yajid lahu shihaban rasada. Wa inna kunna, kami dahulu, ini yang
Allah menceritakan apa yang diperkatakan oleh jin. Wa inna kunna, kami dahulu jin, naq'udu, duduk, maqa'ida, tempat-tempat duduk, yakni ofisnya, tempat di mereka punya pejabat atau headquartersnya, maqa'ida lis-sam'i, tujuannya untuk mendengar, yakni mencuri informasi. Lis-sam'i, nak curi maklumat melalui pendengaran. Faman yastami'il an, tapi sekarang siapa yang nak mencuri informasi itu, yajid lahu shihaban rasada, maka akan dihujani dengan syihab, dengan batu api yang mengusir kepada mereka jin-jin yang mengintai ataupun mencari ruang untuk mencuri informasi daripada para malaikat. Dahulu jin itu mempunyai tempat-tempat tertentu di atas, tentunya di bintang-bintang, dan kita tahu bahwasanya kekuatan yang ada pada jin tidak sama dengan manusia. Manusia nak pergi ke atas perlu kepada alat, perlu kepada kapal terbang, perlu kepada oksigen, perlu kepada alat untuk dia masuk dalam topik ledarnya itu kan, dia perlukan kepada alat-alat tertentu. Tapi jin mempunyai kelajuan yang luar biasa, boleh sampai kepada tempat itu dan mencuri informasi di situ. Bermula daripada hampirnya masa untuk kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka barulah tempat-tempat itu dibersihkan. Kalau immigration itu nak tangkap orang-orang yang datang tak tanpa izin itu buat pemeriksaan lah, pemutihan. Pemeriksaan walhasil, dihabiskan semua. Tak boleh ada lagi jin yang boleh nongkrong di situ atau duduk di situ untuk dia curi informasi daripada para malaikat. Dihalau semuanya dengan dihujani dengan batu api, maka tidak ada lagi mereka yang mencuri informasi. Dahulu mereka bila mencuri informasi, informasi itu disampaikan kepada bomoh. Mereka ada transaksi joint venture dengan bomoh-bomoh di dunia untuk mereka berikan sesuatu maklumat, bomoh pun beri sesuatu kepada jin, dan jin di sini adalah banyak daripada mereka yang jin yang nakal ataupun yang syaitan lah lebih dikenal. Untuk syaitan dengan jin dari segi jenisnya sama, hanya saja syaitan itu al-maradah. Al-maradah ni yang memang punya perangai untuk menyesatkan orang lain, itu jin yang dinamakan syaitan. Tak semua jin itu buruk, tak. Jin ada yang wali min awliyaillah, ada jin salih, ada jin abid, ada jin alim, ada jin yang baik kan. Dalam surat Al-Jin Allah Subhanahu wa taala berfirman, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rusydi fa amanna bihi wa lan nusyrika bi rabbina ahada. Diwahyukan kepada aku, kata baginda Rasulullah, bahwasanya di situ ada segolongan daripada jin yang beriman, dan mereka mengatakan kembali kepada jin-jin yang lain, beritahu kami mendengarkan bacaan-bacaan yang seperti mana bacaan ini pernah diturunkan oleh Allah kepada Nabi Musa. Yani mungkin jin itu hidup daripada zaman Nabi Musa lagi, beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kembalinya Nabi daripada Taif, ketika Nabi salat, dalam keadaan salat itu bacaan Nabi didengar oleh jin. Didengar oleh jin, jin pun terpikat dengan bacaan baginda Rasulullah, memeluk kepada agama Islam, balik kampung bagi tahu kepada jin, satu kampung jin musuh Islam. Turun ayat Al-Quran kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa minnal mu'minuna wa minnal muslimuna wa minnal mu'minuna wa minnal qasitun. Di antara kami bangsa jin ada yang beriman, di antara kami juga ada yang nakal, yang artinya yang derhaka. Oleh hada, tidak semua jin itu jahat, tidak. Ada jin alim, jin wali min awliyaillah, ada. Fahimtum?
Tayyib, wa hafidnaha min kulli syaitanir rajim, dan kami jaga bintang-bintang itu daripada syaitan yang direjam. Sebagaimana saya katakan, bintang itu menjadi tempat persinggahan kepada jin dahulu untuk mencuri informasi, dan sekarang informasi itu disampaikan kepada bomoh-bomoh. Bermula daripada dekatnya diutusnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka mereka yang duduk di tempat-tempat tersebut direjam. Illa man istaraqa as-sam'a fa'adba'ahu shihabun mubin, kecuali daripada jin yang mencuri pendengaran daripada malaikat, fa'adba'ahu, maka akan diikuti kepada mereka shihabun, yakni daripada lemparan-lemparan berupa apa namanya ke bahasa Melayu itu? Bukan meteor ke apa kan? Walhasil lemparan api yang dilemparkan oleh malaikat kepada al-jin untuk tidak mencuri informasi. Wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli syai'in mawzun. Dan kami telah menghamparkan bumi. Menghamparkan bumi maknanya bumi ini dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala walaupun bulat, tetapi dia adalah mendatar. Dan diciptakan oleh Allah pada bumi gravitasi, supaya manusia yang hidup di bumi ini dapat seimbang dengan adanya gravitasi pada bumi. Allah juga jadikan pada bumi gunung ganang untuk menyeimbangkan keadaan bumi, untuk tidak berat di sebelah yang menyebabkan yang lain itu tidak seimbang. Yakni di antara hikmah adanya gunung menyeimbangkan posisi bumi bagi agar supaya penghuninya itu hidup dalam keadaan tidak dalam keadaan seimbang, dan tidak dalam keadaan yang ini kawasan kalau miring sebelah manusia pun tak boleh nak seimbang juga, ya kan? Kalau berlaku gempa walaupun sekejap manusia pening. Wahakala. Wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasiya, dan kami letakkan atau ciptakan rawasiya gunung ganang, wa ambatna fiha, dan kami tumbuhkan daripada bumi itu min kulli syai'in mawzun, daripada segala sesuatu menurut ukurannya. yakni masing-masing yang diciptakan di atas muka bumi ini ada ukuran tertentu. Umurnya ada ukurannya, size-nya ada ukurannya, bentuknya, apa yang akan dibuahkan ada ukurannya. Yakni tidak ada, kalau kita nampak kepada pokok atau tumbuh-tumbuhan yang tumbuh, maka kita akan melihat ini tumbuh-tumbuhan bukan hanya kita nampak dia tumbuh, akan tetapi ada yang menumbuhkan. Ada kadar masa tumbuhnya tumbuh-tumbuhan ini, warnanya ditentukan, apa yang akan dibuahkan sudah ditentukan, apa rasa buahnya ditentukan. Wahakala, melihat kepada satu benda sahaja, banyak perkara yang bermain dalam fikiran kita daripada keajaiban yang diletakkan oleh Allah kepada makhluk. Wa ja'alna lakum fiha ma'ayisha wa man lastum lahu biraziqin. Ayat yang ke-20. Dan kami telah menjadikan untukmu di bumi keperluan-keperluan hidup, dan kami ciptakan pula makhluk-makhluk yang kamu sekali-kali bukan pemberi rezeki kepada mereka. Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan untuk manusia keperluan hidup yang basic, yang tidak boleh tidak, adalah 3 perkara. Yang pertama, udara. Yang kedua, minum atau air. Yang ketiga adalah makanan. Udara Allah Subhanahu wa ta'ala bagi free kepada kita. Tanpa kita berusaha pun kita sudah boleh bernafas, dan ini yang dikongsi sama oleh seluruh makhluk. Oleh sebab itu tak seorang pun daripada manusia mempunyai kuasa untuk mencegah pemberian oksigen kepada orang lain. Makanan mereka boleh tahan, minuman pun sama, udara mereka tak boleh tahan. Tak ada sesiapa pun yang boleh menghalang untuk memberikan oksigen
di atas muka bumi ini, karena bumi ini sudah dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa taala dengan keperluan asas kepada kehidupan manusia. Manusia kalaupun ada makan, ada minum, tak ada oksigen, tak boleh juga makan dan minum. Macam mana nak makan tak ada oksigen? Tapi kalau ada oksigen, walaupun tak makan beberapa hari masih boleh tahan hidup. Walaupun tak minum beberapa hari masih boleh tahan hidup. Tak ada oksigen, macam mana? Tak ada guna makanan walaupun sebanyak manapun juga makanan itu. Maka oksigen oleh kerana ianya merupakan keperluan yang tidak boleh tidak dan sangat mendesak kepada manusia, Allah Subhanahu wa taala tidak berikan oksigen itu dimiliki oleh sesiapa pun juga yang boleh menghalangnya. Tapi Allah bagi free macam tu. Faham tu. Tapi makanan Allah masih manusia masih boleh memonopoli dengan makanan itu, yang boleh membinasakan kepada orang lain. Dan 3 perkara asas yang diletakkan oleh Allah sebagai sumber kehidupan manusia. Yang pertama adalah oksigen, yang kedua adalah makanan, air, yang ketiga adalah makanan. Oleh hadza Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa ja'alna minal ma'i kulli syai'in hayy, dan kami jadikan daripada air segala sesuatu itu boleh hidup. Baik itu manusia yang dicipta daripada air pun boleh hidup, dan juga tumbuh-tumbuhan yang dicipta pun memerlukan kepada air. Faham tu? Oleh hadza benih itu, kenapa kalau orang tanam benih kemudian dituangkan air? Disebabkan benih yang ditanam itu akan berkahwin dengan tanah supaya boleh menumbuhkan tumbuh-tumbuhan bila mana dicantumkan dan disatukan dengan air. Air yang dituangkan itu menyatukan benih dengan tanah, baru di situ boleh menumbuhkan tumbuhan. Oleh hadza Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa anzalna minas sama'i ma'an mubarakan, dan kami turunkan daripada langit air yang membawa keberkatan. Wa ja'alna lakum fiha ma'ayish, dan kami jadikan di atas bumi ini ma'ayish, sumber kehidupan, baik itu berupa udara, makanan, minuman. Wa man lastum lahu biraziqin, dan juga kami memberikan kehidupan kepada golongan yang kamu tidak bertanggung jawab untuk memberi rezeki kepada mereka. Artinya apa? Bumi ini dikontrol oleh Yang Maha Esa. Tidak ada seseorang yang boleh mendakwa saya yang menjadi ketua kepada bumi ini dan semuanya mesti ikut kepada saya. Tidak, ini bumi ditadbir oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita mungkin melihat kepada ataupun boleh berinteraksi dengan golongan-golongan tertentu daripada makhluk Allah di atas muka bumi ini, baik itu manusia atau segelintir daripada al-hayawan. Tetapi yang bahagian di dalam itu, yang di dalam hayawan yang ada di dalam lubangnya situ, tumbuh-tumbuhan yang memerlukan air di tengah-tengah hutan situ, siapakah yang memberi kehidupan kepada mereka untuk hidup, kemudian meneruskan seperti mana kehidupan yang ditetapkan oleh Allah kepada mereka kalau bukan Allah Subhanahu wa taala yang memberi rezeki kepada mereka adalah Allah Subhanahu wa taala. Wa lihadza wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, dan di langit rezeki kamu dan apa saja yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kamu. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Tidak ada yang melata di atas muka bumi ini kecuali rezekinya dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak seorang pun akan meninggal dunia sehingga rezekinya sudah sempurna sampai kepadanya walaupun sesuap nasi. Kalau itu rezekinya mesti akan ditelan juga. Tapi kalau bukan maka tak akan tertelan pun. Lengkap Allah cipta manusia ini dan semua makhluk dengan segala sesuatunya dan tak mungkin terlepas rezekinya, ajalnya, umurnya, perbuatannya, hari-harinya, jamnya, semuanya ditentukan oleh Allah dan tidak ada sebaik-baik penentu dan tepat dalam hitungannya
sebaik penentuan dan perhitungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ini beberapa ayat yang menyentuh tentang tentang ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang pertama, yang di langit itu bintang dan hikmahnya saya sebutkan tadi. Yang kedua adalah bumi dan apa yang ditumbuhkan oleh bumi. Yang ketiga, untuk apa itu Allah ciptakan yang di langit dan untuk apa Allah ciptakan yang ada di bumi? Ya, untuk yang ketiga ini, waja'alna lakum fiha ma'ayish, kami jadikan untuk kamu kehidupan. Langit menjadi ibrah kepada kamu, bumi untuk kamu, tumbuh-tumbuhannya pun untuk kamu. Kamu hidup dengan manusia ini terlalu manja, dicipta oleh Allah Subhanahu wa ta'ala lengkap keperluannya. Tapi adakah yang merasa cukup dengan pemberian yang sudah lengkap dari Allah Subhanahu wa ta'ala? Kalau manusia ini punya satu gunung emas, dia nak 2. Kalau dia diberi 2, dia nak 3. Dan tidak ada yang mengenyangkan kepada anak Adam kecuali at-turab. Apa itu turab? 3 kali 6 kaki. Itu saja yang bikin kenyang kepada manusia dan tak lagi ingin berharap apa-apa lagi. Kubur ini last destinasi setiap insan. Walihada kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Itsnan la yashba'an." 2 orang yang tidak akan kenyang. Siapa itu? Orang yang cari dunia dengan orang cari ilmu. Yang cari dunia tak akan kenyang dengan dunianya. Yang cari ilmu pun juga tak akan kenyang dengan ilmunya. Disebabkan oleh karena semakin banyak ilmu yang didapat, semakin banyak keinginan untuk mencari lebih dalam lagi akan rahasia keajaiban Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala alam bisawab. Kita akan sambung kelas yang akan datang, ayat yang ke-21 ya. Hari ini kita baca berapa ayat? 1, 2, 3, 4, 5. Ada yang bertanya berkenaan dengan